Xana? Kutani vatsundzuxi va hlamula hosi va ku, Ina, hosi, u vula swona. Nebukadnetsara a ku, Kambe sweswi ndzi vona vavanuna va mune, naswona a va bohiwanga, va tifamba-fambela exikarhi ka ndzilo. Lowa vumune u fana na xin'wana xa swikwembu. Kutani Nebukadnetsara a tshinela enon'wini wa khele ra ndzilo, a ku, We Xadraka, Mixaka na Abednego, n'wina malandza ya Xikwembu xa le Henhla-henhla, humani mi ta haleno! Hiloko Xadraka na Mixaka na Abednego va huma endzilweni, kutani tihosana ni tindhuna letikulu ni letintsongo ni vatsundzuxi va hosi va hlengeletana va ta va ta xiyaxiya va ta va ta xiyaxiya vanhu lava kutani va vona leswaku ndzilo a wu va endlanga nchumu hambi yi ri misisi ya vona a yi vuvu a yi a yi vavukanga. Halleluya ri rito ra Xikwembu. Hosi Nebukadnetsa, halleluya, a teka Shadrack, Mishak na Abednego, a va chela ndzeni ka ndzilo, a va bohelerile. Halleluya. Xana why a va endle sweswo? It was because Shadrack, Mishak na Abednego a va ala ku gandzela swikwembu swa hava. Halleluya. A va nghenisa ndzeni ka ndzilo, mara loko lava a nga va rhuma ku va va nghenisa ndzeni ka ndzilo a vona va nga humi, va tshwile la ndzeni ka ndzilo, a vutisa a ku, mara vavanuna lava nga va chela lava nga ri three na? Va ka va ri three. A ku, but I see a fourth man, n'wanuna lowa vumunele u vonaka nga ku hi wun'wana wa swikwembu. Halleluya. Kutani a va humesa, a ku, n'wehe vana va Xikwembu xa matimba xa le henhla henhla, humani. Loko u ri munhu a dzunisaka Xikwembu, halleluya, hi ntiyiso na hi moya, halleluya, u nga ri na ku kanakana, halleluya, u kota ku va recognize everywhere you go. That is why rito ra Xikwembu ri ku loko midzuniso yi ya henhla, ku kwetsima ka xika. Halleluya. That is why namuntlha ya ku dzuniseni, because a hi na swikwembu swa hava leswi swi dzunisaka, mara ya dzunisa lowa matimba hinkwawo, loyi loko va hi chela ndzeni ka mindzilo a hi humesa hi vukona bya yena. Halleluya. Ya dzunisa wa matimba hinkwawo, loyi loko va hi bohelerile va ku it is over, a ku it is not yet over until I say so. Ya dzunisa Xikwembu lexi nga na matimba, lexi le loko va chele Paul and Silas endzeni ka khotso, by just worshiping ku va na earthquake, tinketana tiwa. Halleluya. Ya dzunisa Xikwembu lexi loko va chela Peter endzeni ka khotso, va va ti-intercessor ti n'wi khongelela, ntsumi yi fika yi n'wi hlakahla yi ku pfuka u huma u famba. Xana loko wo ya u ya dzunisa Xikwembu namuntlha, swi nga ka swi nga endleki ku ri loko u famba la wa ha bohiwe ku fana leswi nga nghenisa so? Because we save a wonder working God. Hi khongela Xikwembu lexi nga na matimba, Xikwembu the unshakable, Xikwembu the unredeemable redeemer, the unchangeable changer, the unshakable shaker, the mighty man of war, Xikwembu lexi xi hi lwelaka, xi vulavula ku rito ra ku dlina ku va na ku cinca in our lives. Ya dzunisa Xikwembu lexi loko xi nghena mativa, lexi loko xi pfula ku va na the beautiful glow from heaven. Halleluya. Ya dzunisa Xikwembu nga ku na n'wi vona Nebukadnetsa a famba with the pride ya ku va hosi, a ku va cheleni. Little did he know ku ri u ya dlayisa malandza ya yehe lava va nga va Xikwembu, va untouchable, no matter va ta na yini na vusiku. Loko u ri wa Xikwembu, you will wake up in the morning because God says so. Loko u ri the chosen one, loko u ri a soldier from above, no matter what they do to you, God always makes a way. Halleluya. Ya dzunisa Xikwembu, Xikwembu lexi xi nge a swi si hela xi nga si vula tano, Xikwembu lexi xi nge ni ta endla ndlela la ku nga rikiki na ndlela, Xikwembu lexi nga pfulela vana va Israyele ndlela. Halleluya. Are we ready? Loko ku ri ku Xikwembu lexi xi dzunisaka a xi tiva, a yimiseni mavoko, hi tsipa matihlo and listen to what I'm about to say. Xikwembu lexi xi dzunisaka i Xikwembu lexi loko mi tlela laha mbedweni wa xibedhlele xi nga fika na tintsumi ta xoho, xi ku a hi siku ra wena, lava va nga ku celela nghoji ku ta ya ku ya nghena voho. Xi ku it is not yet over hi ntirho wa wena, hambi va ku kontraka wu sayinanga, u ta nghena because loyi hi n'wi tshembaka wa tshembeka. Hi tshemba hambi swi nga tshembisi because he is a way maker. hi la ku nga riki na ndlela kwala ndzeni ka ndzilo lowu Nebukadnetsa hosi ya mfumo wa munyama nga ku chela ka woho ni lava ya ya dzunisa Xikwembu until ku fika ntsumi ya tilo, until ku fika the fourth man who is God himself a ta ku tshunxa. I believe God for a deliverance in this praise and worship. If only you believe and if only you worship in truth and in spirit, because rito ra Xikwembu ri ri hi nkarhi wa makumu worshipers shall worship in truth and in spirit. Hi ta xi dzunisa hi ntiyiso na hi moya, swi nga khathaleki ku u tsane ku fika kwini, swi nga khathaleki ku swi vava ku fika kwini, mara Xikwembu i Xikwembu nkatlankatla, because xi ku veke kwalano, xi swi tiva ku u ta hlula. Xi ku tshembile hi vana valavo, xi ku tshembile hi ntirho wolowo, xi ku tshembile hi miri wolowo wehe. Do not mind loko u fika u gongondzeriwa, halleluya, because Xikwembu xa hina Xikwembu xa ku swi kota. Ni kombela ya ya sungula ku dzunisa Xikwembu like no other day. Hi dzunisa Xikwembu nga ku namuntlha it is the day leyi Xikwembu xi nga hi veka. Father, we honor you, oh God. We glorify your name, mighty man of war. There is nobody like you, unchangeable changer.